mugabanye n'ubwo bugoryi n'ubwo bucucu mwebwe ba ministri mwebwe ba deputy mwebwe basirikare mwebwe ba polisi bohereza kujya gufata abantu ngo mubice iyo ukoze ku muntu wa Kangondo turabizi ko azize ubutaka ntabwo umuntu ari umwanzi w'igihugu nta nubwo azigira ababanzi b'igihugu nimwe banzi b'igihugu mwangegeramo urafata umuntu wa Kangondo umuntu wabyaye ufite abana agiye gusura abana bayo muratwisha muratumaza mwanera hamwe mwe muratwisha Kagame wowe na yafari muratwisha muri nera hamwe urapfuye isi yose ugomba kubona Kagahinda mwanera hamwe mwe mufashe abayidama ajya murabishe mufashe abatutsi bose mu gihugu murabishe mwishe abantu bose bavugira abanyarwanda mwantera hamwe mwese mukita abantu intera hamwe izi bwakazi z'abagosero zivuga ngo nama ngo wasaze nimwe mwasaze mukicira inatera hamwe ngo ni Kagame intera hamwe muri intera hamwe FPR muri intera hamwe z'ingurube zirya abana zikarya abakecuru zikarya Yesu we oh my God. Yes, tukashimira cyane mwebwe mwese dutanguranye muri kino kiganiro aho abenshi ndibaza mwamaze kubona kano ka video natanguje muri kino kiganiro kugira ngo mushobore kubona bimwe mu gahinda k'abanyarwanda yaba bari mu gihugu cy'u Rwanda canke abari hanze y'igihugu Rwanda bariko baraserura akababaro canke amabi ariko arakugwa n'abategetsi bo mu gihugu cy'u Rwanda cyane FPR umugambwe uri ku butegetsi. Ndagusabe rero ube wamaze gukora kuri subscribe kugira ngo ibiganiro byinshi byiza nk'ibi bize biragushika atakibazo na kimwe muri kino kiganiro kigufi cyane tugira tuyage umuntu wari we nigiki cyabitumye abigira mbega mu Rwanda amaze kubigira bavyakiriye gute cyatumye abigira murabizi neza yuko ari ntambara ziriko zirabera mu buseruko bwa Kongo aya n'amakuru dufise kandi yizewe atariko nivumbi turaje turabire hamwe muri ano makuru tugiye kubashikiriza tubasabe like n'ingezi kugira ngo ikiganiro kigere kure cyane tubasabe na commentaire nyamba wakunze iyi introduction uno munyarwanda yatanguye avuga ndibaza yuko mwamaze kuba mubibona. Yes, ndabasabe rero kudukunda mwongere mudukundisha abantu nta kimwe tutazobazanira mwarabizi ko twababwiye ko ari umuhamagaro kandi bitegerezwa kubandanya mpaka dushikanye mission yacu kwinosi canke tugerageje kugabanya canke gutega ububeshi nikonovyi canke ububeshi bwo mu Rwanda tukabutega ikintu gishobora kubugabanya cyane mubona yuko bazana ikintu kugira ngo bashobore guhungabanya abatuye canke ababa mu karere muze muratwihanganira ikinyarwanda kiraduga hari usanga twakuriye haravuga ikinyarwanda cyane gasanga twakivuze muze muratwihanganira ariko igikuru nuko mwumva ico tuba twashatse kubashikiriza. Rero uyu mubonye murano masanamu atanguye ashavuye cyane n'umujinya mwinshi yamenyekanye ku izina rya Badrama numwe mu banyamafaranga b'abanyarwanda asanzwe aba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Badrama yarabaye mu Rwanda igihe kitari gito amazina y'ukuri yitwa Rama irindi zina sindarizi neza sindagibuka neza mu mbabarire numwe mu bashoye akayabo k'amafaranga canke amafaranga y'umurengera muri industry musicale mu gihugu cy'u Rwanda ico bitwa umwidagaduro cyangwa entertainment. Ndazi yuko abenshi mwamumenye akora ibyo mu kiganiro ciwe yakoze ndetse agicisha ku rukuta rwiwe rwa Instagram yarashoboye kwibasira sinovita kwibasira yarashoboye gushira ukuri kose aho kuri mu gihugu cy'u Rwanda narijya benshi bari baratanguye abenshi bari baratinye kuvuga ukuri kwibera mu gihugu cy'u Rwanda ahereye kuba ministre ahereye kubajeje umutekano ndetse no kuri president wenyene Paul Kagame turaza tumuvuge ko ivyo yashuye kumuvuga ko muri kino kiganiro gito cyane muri kano kiganiro tugatujanye twabashoboye kubashisha mu byinshi ariko twabwira yuko yakoze ikiganiro kingana n'amasaha abiri. Badrama yatanguye avuga uburyo leta y'inkotanyi iriko irica bene gihugu ikica ititaye ku bwoko ngo uyu n'umuhutu canke n'umututsi
canke nk'umutwa nko mwatanguye muvyumva muri no video. Yavuze yuko inkotanyi bica umuhutu bakica umututsi bakica ndetse ari bica ico bahuye naco cyose canke uwo badahuje ivyiyumviro vya politike wese bahita bamwica. Ibi nivyo Badrama yariko aravuga kino kiganiro, aho yise cyane perezida w'igihugu cy'u Rwanda yuko ari umwicanyi wo ku rwego rwo hejuru, umwicanyi adasanzwe ndetse yahemukiye benshi kandi yahemukiye n'abanyarwanda benshi. Yavuze uburyo abanyarwanda benshi bariko barangazwa kubera leta y'u Rwanda ndetse ibajana bose gukunda perezida wabo ku nguvu kandi atari barimo kandi atavyiza mubona ko ahubwo abakorera amabwa gusa canke amahano no guhekura imiryango yabo. Yaragize icyo avuga kuri Olivier Nduhungirehe, we yamwise nk'ikijuju kubera ko nta kuntu woba uri ministre wa des affaires étrangères mu gihugu cy'u Rwanda mugabo ugahinduka porte parole w'abanyamurenge kubera ko bazi yuko ico leta y'u Rwanda isanzwe ibakoresha cyane ku mukaboresha nk'ipiyo mu hagaciza kubasomera n'ibindi nk'ivyo mu kubadandaza bakabagira ibidandaza n'abanyamurenge, bigatuma Olivier Nduhungirehe ukamengo niwo muvugizi w'abanyamurenge. Ibi nivyo Badrama yacishije mu majambo akakaye yacishije ku rubuga rwiwe cyangwa ku rukuta rwiwe rwa Instagram. Mbabarire gato Badrama hariho imbere yuko akora ino video amajambo yari yarashize kuri status yiwe cyangwa kuri story yiwe ya Instagram, amajambo novuga yuko adasanzwe, aho yerekanye ububi bw'igihugu cy'u Rwanda cyangwa ubugesera bwa leta y'u Rwanda iriko irakora ngaha ku butaka bwa Kongo mu kwica abakongomani ndetse no kwicisha abanyarwanda n'abanyamurenge. Yanagarutse kujyanye na Red Tabara, yavuze ati ndemera abarundi cyane ariko iyi Red Tabara muri ko murumva ntabwo ari abarundi. Iyi Red Tabara muri ko murumva ntabwo ari abarundi. Red Tabara ni igisirikare cy'u Rwanda cyaforomewe mu Rwanda kija mu hariya mu Rwanda kugira ngo bikunde bategure ibitero shuma cyangwa ibitero bikomeye bazogaba ku gihugu cyo Burundi. Imbere yuko tubandanya reka manze ndabasomere amwe mu majambo akomeye cyane uyu Badrama yaheruka gucisha ku rubuga rwiwe rwa Instagram. Tubona babwira yuko Badrama atakibarizwa mu gihugu cy'u Rwanda, yibera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bisigura yuko harinze havuga uri hanze y'igihugu, abari mu gihugu bo baradundumiwe, barabuze ico bakora, barabuze ubwepfo ndetse no rwaruguru. Ariko imbere ko twinjira mu idoni dusesangure buri kimwe, unkundire manze ndagusomere bumwe mu butumwa yacishije kuri story yiwe cyangwa status yiwe ya Instagram, ari bwo butumwa bwa mbere bwagiye gutuma abanyarwanda benshi batangura kubona nabi uyu Badrama kubijanye n'ukuri yavuze, ndetse ibinyamakuru bitari biki turaje tuvuge ibiriko biramuvuga ko. Tubanze dusome buna butumwa Badrama yabanje gucisha ku rukuta rwiwe cyangwa ku rubuga rwiwe rwa Instagram. Mu misi irenganye uyu Badrama yamenye uyu Mupendera Ramazani yamenyekanye nka Badrama yari yanditse amajambo akomeye novuga yuko ku rubuga rwiwe rwa Instagram yanditse ati ntabwo nababeshe umutwa M23 urongeye urambabaza, but ukuri nuko ndabizi tuyifana turi benshi, but M23 baza ubwenge bakora plan B. Intambara barimwo bakaba bayiretse kuko bayitsinzwe, nta banga ririmo. Iyo utsinzwe muri diplomasi amasasu ntacyo yagufasha. Nge Badrama hari amakosa mbona bakoze akomeye. Yavuze yuko nka Badrama abona yuko hari amakosa akomeye bakoze. Icya mbere guhindagura impamvu bagwanira. Mwarumvise perezida w'igihugu cy'u Rwanda yagiye aravuga indimi nyinshi avuga kujyanye n'ibiriko birabera muri Kongo, kwihuza na Kabila ni kosa bazicuza kuko batangira mbere niwe bagwanyaga. Gatatu, kuba barafashe ibiganiro byose bigakogwa n'u Rwanda bisobanura ko nta M23 ibaho kuko nta na hamwe yatumiwe ngo isinye. Ikigira kane, gukoresha abanyamurenge ku gahato, bamwe bayemera abandi batayemera ndetse atari nabo bayiyoboye, byahise bibagaragaza nk'ibyihebe. Gatanu, kuba u Rwanda rwaremeye ko ruyifasha.
aya niyo makuru tuvuga yuko Mupende Ramazani yamenyekanye nka Badrama yabanjije gucisha ku rubuga rwiwe rwa Instagram inyuma yuko asohora ino video novuga yuko yatumye abanyarwanda bose batitira, yatumye abanyarwanda bose bavuga amajambo novuga yuko adasanzwe. Aho abenshi bagiye bamwibasira mu kumutuka bavuga ngo rikaraca ngo namacanja ngo yahawe ngo 125 ngo $, ngo kugira ngo avuge nabi ngo Rwanda, ngo ndetse ngo hariho nabandi benshi bahawe amafaranga yo kugira ngo bacafuze u Rwanda no kuruvuga nabi, bakamwagiza yuko bari ari mu buzima bubi, ibindi bakamubwira yuko yashoye amafaranga menshi mu myidagaduro mu Rwanda ariko ntayakuremo ngo yoba ari depression. Abandi bakavuga yuko uyu Badrama yoba ari kubera yarongoye umukecuru ngo w'umuzungu, nyine amajambo menshi yo kugira ngo bashobore kumucafuza, ari karandikwa ku binyamakuru byo mu Rwanda, ari karavugwa n'ibinyamakuru byo mu Rwanda, aho ubona yuko byamwibasiye. Icyo yagaragaje muri zino nkuru yatanze nuko yerekanye yuko mu gihugu cy'u Rwanda kagasho twamatuvuga yuko gadasakaye kariho asampusa, kubera ko yanabivuze yuko abanyarwanda benshi babuze aho bavugira, ahubwo abo bita interahamwe ngo ni President Paul Kagame na government yiwe yose, kuko nibo bicanye, nibo bagesera, nibo bangaza bene igihugu y'abanyarwanda ndetse n'abandi mu bihugu baturanye. Yanashimye cyane igihugu cy'u Burundi kungene gikomeza kwitwara cerekana ubutwari n'ubutore mu karere, guhagararira amahoro n'umutekano. Yabigarutse ko kumbure abanyarwanda benshi baciye batangura kumutera ubwoba bavuga ati yatumwe n'igihugu cy'u Burundi ngo ndetse ngo ni equipe nini yishize hamwe kugira ngo ishobore kugwanya president w'igihugu cy'u Rwanda na guverinoma yiwe yose. Aya niyo majambo ibinyamakuru byo mu Rwanda biko biravuga, nubwo abwira yuko atayindi nkuru iri kiravugwa kakanya atari bijanye na Badrama yagaragaye ari karashira ukuri ahabona. Ikigo twakura nikiye, mbega iyo umuntu avuze ukuri ikibazo kiba kiri hehe? Turaza kubasomera bumwe mu butumwa buri ko burandikwa muri Badrama bwo kugira ngo bashobore kumucafuza, aho mbere twabonye n'ibinyamakuru vya leta biza mu mateshwa nkayo, biza mu bwoya, no ndabwita ubwoya bumeze nkuko ugasanga bariko baribasira umuntu bamutuka kameme. Ikinyamakuru kizwi n'amategeko ugasanga ko kiratuka umuntu ngo aja mu majipo ngo y'abakecuru. Ivyo sinibaza yuko ari umuco kumbere n'uwo mu Rwanda si wo mu Burundi, ariko abanyarwanda bose siko bameze. Ariko turabukuri kwibi biriko biraba. Eske Badrama Mupende Ramazani ibiyoba yavuze ko barukuri canke ni mbega ni kubera iki ababeshi mu gihugu cy'u Rwanda byabababajena cyane abo mu nkotanyi? C'est vrai ukuri kurababaza iyo bakubwiye ko urutegerezwa kubabara. Nivyo rero Badrama yabakomesheje bituma baduza pressure kuko amabanga yabo yose vyasa nuko amaze kuyatereka hanze atakibazo na kimwe. Inkotanyi ivyo zikora yamaze kuba abishira hanze. Yagarutse ku bategetsi benshi b'igihugu cy'u Rwanda bakora amanyanga, ndetse anashimangira ukungene igisirikare n'igipolisi cyo mu gihugu cy'u Rwanda cifashishwa mu bwicanyi bw'indengakamere mu guhohotera abene gihugu b'abanyarwanda ndetse n'abakongomani. Murabizi yuko leta y'u Rwanda iri kirakoresha RDF hariya mu misozi miremire ya Fizi kugira ngo yice abakongomani, hanyuma batsindire ubutare canke batware amwe mu masosoro yo ngaha mu gihugu cha Kongo. Ibi nivyo mubonesha amaso, nivyo twamatuko turababwira buri munsi. Ibi Badrama abivuze nko gukindaga igihugu cy'u Rwanda, kuko yavuze yuko iyo ukubiswe muri diplomasi mu bijanye n'urusasu nta nguvu bugifise, kandi c'est vrai utsinziwe muri diplomasi, c'est-à-dire que no muri front canke mu ngwano uba wamaze gutsinda, kuko nta nguvu bugifise uba wamaze gucika intege. Vyagarutse yavuze ati muri diplomasi mwarakubiswe. U Rwanda rwavuze indimi nyinshi ata muntu yoshobora kuzisobanura kubijanye n'izi ntambara ziko zirabera mu karere, aho kenshi bagiye basanga biteze udutego mu kwisigura kubijanye no gufadikanya hagati y'igihugu cy'u Rwanda n'umuhari w'inyeshamba za M23, aho yewe yashimangiye yuko
M23 atayibaho, ahubwo M23 ari iki gisirikare cy'u Rwanda cita M23 nkuko twama babwiye mentfwa, tukababwira uburyo M23 itabaho ahubwo ari RDF. Ibi Badrama yamenye uyu Mupendera Ramazani yamenyekanye nka Badrama, navyo yabivuze muri no video ndende yasohoye abicije ku rubuga rwiwe rwa Instagram. Tuko turabona ibinyamakuru biza bimutuka, ariko kuri kurababaza kubijanye no kubakora mu nkovu. Yongeye aravuga yuko ingene abasikere b'u Rwanda benshi bariko barapfira hari mu mashamba ya Kongo, ukungene bariko bararaswa batazi ico bazira inyungu za bamwe mu tugabo duke turi muri FPR inkotanyi, harimwo president w'igihugu cy'u Rwanda, president Paul Kagame, ndetse na Kabarebe, amaraso y'abakongomani, amaraso y'abanyarwanda ndetse n'amaraso y'abanyamurenge ariko arameneka ku gatwe kabo bagabo bake cyane, vyatumye Badrama aduza umujinya. Ndibaza bakurikanye video babonye ingene yahasoye no kwimena hasi yiduza hejuru, ndetse ababwira ati burya nimwe muri intera hamwe, nimwe muri aba genocidaire, nimwe muri abicanyi, nimwe muri aba killing machine, nimwe mudasanzwe mu bwicanyi muri ko murica. Ati ariko igihe gisigaye sico giheze. Ibi twobabwira yuko zoce tubifatanya n'ukungene mu Rwanda ho bariko arategurwa akantu kumutse bashobora gukorera inkotanyi mu buryo bumaze kugaragara, kuko biko birabonanika neza yuko abantu benshi bariko barerekana uruhande bariko ku gihugu cy'u Rwanda. Twabwira yuko inyuma yuko Jean-Luc Habyarimana yitabiye ubutumire bwiwe, yitabira Felix Tshisekedi muri Kinshasa, vyatumye abantu benshi bagira uruhagarara rudasanzwe. Kuri uno munsi no nkuru tukoze mu gatondo, plutôt tukoze ku mugoroba, kuri uno munsi twagiye kubona Kayumba Nyamwasa yahoze arongoye igisikare cy'u Rwanda RDF, nawe yatumwe ku Kinshasa inyuma yuko Habyarimana Jean-Luc avuyeyo. Murumva yuko arakantu kadasanzwe gashobora kuba kariko karategurirwa igihugu cy'u Rwanda. Twabwira yuko sabo gusa bamwe mu bopoza benshi bagwanya leta y'u Rwanda cyangwa badashima ivyo leta y'u Rwanda ikirakora, baranatumwe ko muri leta zunze ubumwe za Amerika muri White House, batumwe ko na President Donald Trump. Abagize ivyo bayaga nubwo bitabashije kumenyekana canke ngo bije hanze, banika neza yuko abantu canke abopoza ba leta y'u Rwanda boba bagira bahabwe inguvu zidasanzwe zo gukura ku butegetsi uno mu president w'igitugu, uno mu president w'igihugu cy'u Rwanda, president Paul Kagame. Nubwo plan zose zase bishobora kurangira akubise kudeta mu bintu atazi. Ibi ndazi yuko abenshi muzo murabibona, twarababwiye zino ntambara zigitangura yuko zizogira ikintu zihitanye mu karere, kandi hari umu president zizosiga ku butegetsi. Abenshi bavuze ati ni president w'u Burundi igihe Hoviri fashwe ngo leta barangwiraje ngo cifata Bujumbura ngo wace bakuraho ubutegetsi bwa CNDD-FDD, ariko suko vyari bimeze, suko tubona biko biriko biragenda, ahubwo ubwo bigiye kurimbura wewe ari karaboneka umuti wiwe. No babwira yuko uri kuratogota, uri kuziko umuti uri kuraboneka, uri kuziko. Kumbure leta ya Kinshasa bivanye n'ishavu yatewe n'igihugu cy'u Rwanda kugira ngo mu kwica bene igihugu no gusahura ubutare bwabo, c'est vrai barashobora gushiramo inguvu nyinshi cyane, barashobora gusutena cyangwa gushigikira umugwi utavuga rumwe na leta y'u Rwanda, ugasanga bitaye mu kangarateri cyangwa bitaye mu kaga kino gihugu cy'u Rwanda mu buryo bugaragara. Kurangiza zino nkuru nkundire manze some amwe mu majambo ariko aratukwa uyu Badrama, amwe mu majambo novuga yuko yo kumwibasira cyangwa kumwinegera kugira ngo bashobore kumucafuza kuri zino mbuga, kugira ngo uri kuradukurana numva ino nkuru ntuze kuyiha umwanya, ahubwo uze kwisha kubirenganira, kubera ko ibiriko biravugwa ni kugira ngo bamucafuze. Yatango yavuga ati gushira inda imbere si kintu pe, ari aho yicaye hagati y'amaguru y'umuzungu ubyaye ababyeyi be ngo reka nibasira ubuyobozi bw'u Rwanda. Amaco y'inda kuwahoze yiyita umunyemari. Aha baratanguye gutuka neza na neza Mupende Ramazani yamenyekanye nka Badrama, ndetse anazana amafaranga menshi mu gihugu cy'u Rwanda mu gisata cyo mwidagaduro cyangwa kimwe bita entertainment. Uno munsi
bariko baravuga yuko ari uwahoze yiyita umunyemari. Yabanije avuga ati uno muntu ngo kimwe mu bimaze kugaragara nuko abanyarwanda leta y'u Rwanda biteguye gutanga aho yabandanije avuga ati yuko hariho abagwanya leta y'u Rwanda biteguye gutanga ibishoboka byose kugira ngo bayisige icyasha. Amakuru avuga yuko hari n'abishugwa ibihumbi 25 by'amadolari kugira ngo bakore amashusho yibasira igihugu, ayasi amafaranga make ngo kuri Badrama uhanganye n'ibibazo uruhuri bya mikoro. Murumva yuko bariko baramwagiriza yuko yoba afise ubukene, ariko uno musore ugerageje kumuraba physical canke uburyo abayeho biraboneka neza yuko ari umuntu afise ubuzima bwiza. Ibintu ko baramwagiriza ngo yoba ari ubuzima bubi ngo buriko buratuma ngo avuga ngo ibi bintu ahubwo yabakomye hababara, byatumye bahimba zino nkuru, ugasanga kwa Loki bazivuze, ugasanga kwa Scovia bazivuze, ugasanga ku gihe bazivuze, n'ubundi buteleviziyo bwabo bwo budumbidumbi bwa Rosefani Bezi mu gihugu cy'u Burundi, ugaca usanga nizo bariko barakoresha kugira ngo bashobore kubwira nabi uyu Mupende Ramazani yamenyekanye nka Badrama. Aho mbere yabandanije avuga ati Badrama akiri mu Rwanda yakunze kwigaragaza nk'umugabo ufite amafaranga kandi witeguye gukora ibishoboka byose ngo ateze imbere umuziki, ariko ikitaragarutsweho cyane n'uburyo yabonye ayo mafaranga. Bakomeza kumwibasa cyane kumwifatira mu gahanga. Inyuma yo gushinga domain yari novuga yuko nka lebo yiwe yashiramo aba artist cyangwa abarinzi kugira ngo ashobore kubafasha yabacishije mu domain. Badrama yari umusore wishakisha nk'abandi bose, ariko wakundaga kwiyegereza abahanzi cyane. Mbere yo kuba ikimenya bose yabaye umushoferi w'umwe mu bahanzi nyarwanda bakonzwe mu myaka y'ibihumbi 2009. Uyu muhanzi ni nawe waje kumuhuza n'umwe mu basore bakora akazi ko gutwara ba mukerarugendo, rimwe na rimwe yaba atakoze agaha Badrama akazi ko kumutwarira abashitsi. Aha niho uyu mugabo yaje guhurira n'umunyamerika kazi yakomoyeho ubutunzi. No mu kanya ariko baravuga yuko ahanganye n'ibibazo by'ubuzima. Wumve ngene abantu bitega imitego muga muri kano kavezo baraje baravuga ati ngo amafaranga ngo afise ngo yayamuye ngo kuri uyu ngo munyamerika kazi ngo bahuye ngo ahuje n'uno musore yaza ngo aramuha pike mu gihugu cy'u Burundi. Babandanje bavuga ati ngo nyuma yo kumutwara nk'umukerarugendo, Badrama yaje gutereta uyu mukecuru wari office akatubutse, ndetse bakundana igihe kitari gito. Niwe wamuhaye amafaranga yakoresheje imishinga itandukanye, irimo niyo yakoresheje atangiza domain. Yes, iyi niyo nkuru bariko barabandika kuri Badrama wakuriye mu buzima bubi, yananiwe kuba inyangamugayo kuri uyu mukecuru wamukuye ahakomeye, atangira kumutekera imitwe ico bagiye gushoramo cyose, akamubwira ibiciro bihanitse. Byageze aho mukecuru asaba Badrama kureka umururumba kuko amafaranga afite atayamara. Bya bindi byakabaye kera icwenda katoga, ikinyarwanda kiragoye, yewe kakoga ntikanace. Bari baravuga yuko Badrama yuko atije gataroga atoga ndetse n'igihe yoga ataca. Badrama yananiwe kureka ingeso yo gukorakora, ashwana n'uyu mukecuru ndetse yisubirira iwabo muri Amerika. Uyu mugabo yahise atangira urugendo rwo kwigwanaho, ariko kubera gushora mu mishinga atize neza birangira hombye burundu. Uko niko domain yazimye burundu. Bariko barasevya Badrama aho bariko baramwagiriza kwiba cyane uno umunyamerika kazi bari basanzwe babana nk'umugore n'umugabo we mu gihugu cy'u Rwanda bariko barita umukecuru. Nyuma yo kubona
ko kuba ikigali bigoye ngo nta mafaranga afise ngo Bad Drama ngo yahisemo ngo kuza gukora ngo ibindi kuzunguzayi n'ibindi byinshi bariko baramuremeka kugira ngo bashobore kumucafuza. Ino message yatanze ntigire feedback, ino message yatanze ntihagire abo ishikira ngo bayumve nk'ukuri, ariko umugani bacira nababwira yuko urura kandi unyokwa. Mu gihugu cy'u Rwanda ni mwihangane kuko ivyanyu vyaramaze kugaragara, turabivuga mukabifata nk'ububeshi, ariko n'abanyarwanda bene wanyu bariko baraza bavyivugira mu gake.